ikrar droe sebagai panglima atau presiden droe wajéb. Nyoe keuh nyang peureulée wajéb tadeungoe uroe nyoe, putra gara gobnyan ci peubuet uroe nyoe sigoe beumarah, lagée nyang peugah. Gobnyan ka peungalaman dalam peujuangan. Nyoe bék peungalaman dalam peujuangan, jok nanggroe keu gob, teunak gob, peubrok ulama, kon kafé-kafé ulama. Nyoe nyang membahayakan dalam Aceh. Ya, betul. Nah, meunan. Betul. Jadi, lôn Teungku Zaki bék neuboh lé nyoe pulan-pulen untuk malée that dong, tambah dong kalau bidang agama, nyan ulama taboh untuk nyoe bidang agama. Ilôn jeuet pengikut droe nyang sejati. Nan mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kan ka lheueh peugah meunoe lé rakan tanyoe beureukat doa peugah meunoe kan. Sedangkan presiden uroe nyoe ngon taakui lé geutanyoe ngon taseubut Zaki nyoe presiden sabe tahun. Meunan tapeugah enteuk peue presiden nyoe presiden. Tanyoe keudroe nyang kheun keu jih presiden. Berarti ka sah. Ka beutôi? Beutôi, beutôi. Beutôi memang. Meunyoe hana sah, hana mungken tahun presiden. Beutôi, beutôi, beutôi. Ka beutôi jua. Hai kiban hana beutôi-beutôi lé. Idul hana kupueng. Kupeugah presiden mantong tinggai di Indonesia. Wali watée peugah presiden payah teugagah laju. Ya kan? Ilôn hana payah plueng. Nyan era modern. Peue salah Wali hana beutôi, timbak. Ilôn hana payah plueng, peue nyoe era modern. Ku atasi. Hai, Teungku Zaki, beda droeneuh ngon Wali, beda. Hai, beda jameun lah pasti. Beda jameun. Jameun Wali memang sama. Perbedaan hana lé tanyoe bicarakan. Yang penting, Zaki ka geudeklarasi sebagai presiden. Iya, dia boleh presiden dua. Perjuangan, sambung perjuangan Wali. Sambung perjuangan Wali. Presiden tapi sabe tahun. Kiban Pak Pres tahun tapi. Kiban Pak Presiden sabe tahun lagi. Berarti ka sah di presiden. Berarti bukan salah. Berarti tanyoe keudroe nyang peuduek jih sebagai presiden. Ya. Secara terbuka, secara umum, ka taakui gobnyan presiden dengan taseubut nan jih presiden. Maka di uroe nyoe, nyoe keuh saatnya kita bersatu, tameuduek pakat. Kiban cara tapeugah. Lôn ka setuju, 1 juta persen lôn ka setuju, Zaki. Lé Barat Selatan ka setuju lé lagu. Ka setuju. Tu persen lôn nyoe ka lagée peugah ba lôn ka maaf lé uang. Ka leupie ulée-ulée aku. Ya, meunan Teungku Muhammad. Apapun Zaki itu, kita tidak mau tahu. Yang penting dia sudah secara terbuka di publik menyatakan dia presiden dan juga kita menyatakan Zaki ini presiden secara publik, bukan secara tertutup. Berani dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe lôn lakée pendapat cit bacut nyoe, bah. Ya. Nyoe, go, go, go. Terutama lé bak presiden geutanyoe nyoe. Pajan jeuet keu presiden kira-kira? Keupeue jih dari lôn ka dari 2019 ka kunyatakan droe presiden. Hana pri-pri buat presiden. Dan uroe nyoe, Bèk tanyong lé, sikap jeuet keu presiden, peue tanyong lé. Kan, maksudnya binoe, jih kon na arahan dari petinggi-petinggi laén. Kon lagèe nyan. Dari tanyoe mandum, dari tanyoe. Ai, kalau kupeugah agoe, nyoe deungoe lé sejarah. Ilôn kucok peunutôh lagèe peue nyang Wali peugöt. Nyoe deungoe, Wali watèe geupeugöt droe keu presiden, nyan sikureueng droe sagai. Sikureueng droe sagai. Ha, nyan sabe lôn peugah. Jadi, Wali hana soe angkat, geuangkat keudroe aju. Wali nanggroe, wali negara geuangkat keudroe geuh, presiden geuangkat keudroe geuh, panglima tertinggi geuangkat keudroe geuh. Malah geunoe idéh Gunong Halimon di Lauteun kan. Ilôn lam media terang-terangan ju. Hana payah plueng-plueng. Lôn presiden. Nyan peureulèe tateupeue bacut nyan keuh nyan. Lôn rakyat biasa kan. Cuma kita ikut perjuangan lôn jih. Nyan keuh ka lôn jaweueb, lôn ka lôn jaweueb kan. Cuma inti jih lagèe nyoe Teungku, Pak Presiden. Presiden. Ya. Nyoe tanyoe nyoe kalon, meudawa tapi, meudawa keudroe-droe tapi. Jadi hanjeuet tatuka pikiran. Ya. Jadi bak sagoe jih pi peugah nyoe, peugah jih. Jadi lôn ureueng peujuang cit. Betul. Ha, lôn ureueng peujuang cit. Tapi trok bak uroe nyoe, meusapeue tan, meusaboh glah ie kupi tan. Bèk lôn buka tan dapur. Ha, kon nyan, kon masalah nyan, nyang tapeugah nyoe nyan. Cerita nyan, wah, teh, icah lôn tu, kawan. Bèk lé cerita nyan. Kita masa depan tu kan. Ka beutôi, ka beutôi maksud jih, bèk sampai. Lagi yang Teungku. Peureulèe beuna meusampurna, tamong saya mungkin beuna. Nak Teungku na, tamong saya Teungku na. Ya, beutôi. Nyoe lagi orang Fan kan? Jelaskan, jelaskan. Anak yatim saja ya, anak Teungku na. Jadi, obang diulang nyang masa lalu, icah pula turun peugah video lom. Sabut 3000 suara itu ke Dewan DPR. Jadi meunoe beu mantong, na peureulèe tadeungoe, peureulèe tadeungoe bak presiden, peureulèe tadeungoe uroe nyoe bak presiden, misi dan visi untuk ke depan jih kiban nyang akan dilakukan, aci neuterangkan beu nyang jeuet neuterangkan. Visi dan misi untuk ke depan jih, untuk bersatu ilèe. Nggak enteng-enteng mantong neuterangkan. Ya. Nggak enteng-enteng mantong. Aci tup mik mandum. Okey. Nah, nyoe, okey, siap. Pidato presiden secara resmi. Bahwa uroe nyoe ka na presiden di Aceh dua droe presiden. Nyan resmi jeuet keu undang-undang. Nyang sidroe presiden adalah Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, nyan presiden Aceh. Karena 20 thon kekosongan, vacuum of the power kheun, kheun awak internasional. Maka sigohlom, maka lôn isi kekosongan nyan, lôn uroe nyoe jeuet keu presiden dua atau presiden kedua Aceh uroe nyoe. Nyoe nyang harus neupahami. Maka program presiden nyoe akan lôn peugöt manifesto kheun. Manifesto perjalanan-perjalanan tahap demi tahap jih. Maka phon lôn akan lôn beuntuk pemerintahan, hana payah di peungasingan lam nanggroe beuntuk. Ikeue Pangdam jeuet kubeuntuk, ikeue Meuseujid Raya jeuet kubeuntuk. Bahwa lôn akan kubeuntuk kabinet-kabinet penting ilèe. Kabinet Menteri Keuangan, nyang péng peureulèe that awak lam peujuangan. Dan nyan Menteri Luar Nanggroe, dan nyan Menteri PM dan Menhan. Jadi nyan nyang peureulèe that beuntuk. Limong droe nyan beuntuk. Nyang keudua, baru oleh Menhan lôn peurintahkan tu beuntuk panglima prang. Peu keuh lhèe trok jih ilèe, peu keuh peuet droe trok jih ilèe, atau mandum wilayah beuka meusambot ju panglima, 17 boh wilayah lagèe sot. Nyan program pertama presiden. Baru kemudian tabeuntuk duta-duta besar dum, man seluruh dunia tabeuntuk duta besar. Terutama duta besar nyang na di Nusantara, peue tapeuduek di Medan, peue tapeuduek di Palembang, peue tapeuduek di Jawa, peue tapeuduek di Kalimantan, peue tapeuduek di Jakarta, nyan wajéb na duta-duta presiden. Dan kemudian tabeuntuk lom duta luwa nanggroe. Nyang geukheun duta nyoe nyang fokus untuk jak lakèe sokongan, jak peuyakin bahwa Aceh nyoe ingin merdeka. Berarti beuna duta di Australia, kon duta jak keureuja-keureuja bak restoran gob. Duta nyang beutôi-beutôi, nyang mengerti, nyang peungalaman, nyang na ileumèe dan nyang parlente. Jih na péng, ya, takirém duta nyan. Kon meudeh jak keureuja-keureuja, baru jak keureuja keu peujuangan, hanjeuet lé nyang ata jameun nyan. Nyan ban seluruh dunia. Jadi nyang tapeuleueh duta. Duta nyang peuleueh. Jadi oleh sebab nyan, syedara-syedara lôn mandum bansa lôn, bansa Aceh, nyang sangat penting bèk lé tameukaru-karu, takompak dan geutanyoe nyoe takeureuja sama deungon peujuangan Wali Teungku Hasan di Tiro nyang ka iwoe bak M. Singki. Karena di Aceh uroe nyoe nyan pemerintahan Wali nyan atau pemerintahan Aceh Merdeka nyang mat uroe nyoe di Aceh. Cuman kon pemerintahan negara. Di awaknyan pemerintahan provinsi, karena sinan hana lé janji menuntut merdeka bak awaknyan. Nyang na janji dari perjuangan nyan adalah dikuasai provinsi dengan wewenang-wewenang yang sangat lambung berdasarkan M. Singki. Jadi, nyoe takeureuja sama. Meunyoe tanyoe hanjeuet takeureuja sama ngon awaknyan, hana sumber dana untuk tapeugöt perjuangan. Karena sumber dana na di Aceh, na méuh, na gas, na bermacam-macam sumber alam di Aceh, na keu di Aceh. Jadi, lewat tangan awaknyan keuh jeuet tapeugöt biaya perjuangan. Baru tahadirkan investasi internasional tu. Peue dari Australia, peue dari Amerika. Meunan ka itamong keunan mandum ateueh keureuja sama geutanyoe antara pemerintahan Aceh dengan presiden, maka saat nyan keuh baru meunyoe takalon memang ka isokong oleh Amerika, Inggris, Australia, baru tapeurintah prang. Tatarget prang. Peue 1 thon, peue 2 thon, peue 3 thon. Meunyoe Indonesia keumah ibat taprang 3 thon, berarti ka merdeka. Karena ka idukung oleh nanggroe Amerika dan Australia dan padub boh nanggroe laén. Jadi nyan pola model meunan tapeubuet. Bèk muprang tanpa batas lagi. Lagèe use Belanda jameun nyan hana boleh, hana model inoe. Jih harus deungon keumampuan jaringan internasional. Nyang keu lagée nyan Teungku, misi dan visi singkat, meunyoe luwah kon sibuleuen tapeugah haba hana habéh kan, eunteuk lewat manifesto jih na buku paduan jih untuk tapeulaku saboh-saboh peujuangan nyoe secara profesional. Meunan Teungku Al Zabir. Nyan ban rakan, nyan ban rakan visi dan misi untuk tapeugah saboh gerakan. Nyan ban jinoe berarti dukungan. Nyang pertama dukungan wilayah timu, wilayah barat, wilayah selatan, Aceh Utara na lom. Ha, ban nyan tinggai tamita dukungan sagai teuk berarti dari abah ke abah, dari ke abah. Walaupun taék lam rum nyoe berarti atau taék lam rum jih, berarti tanyoe tamita dukungan. Nyan ban. Cuman meunoe peurtanyaan lôn nyoe Teungku Syeki. Peue na payah tapeugét lagée wali jameun tapeugét ek atau kombatan wali geupeugét ek Libya, alèh nyan geupeugét ek Malaya. Itu peue na payah tapeugét, peue nyang na payah tajak luwa nanggroe tu talatihan lom. I sina i Bandung jeuet, i Bandung jeuet tayue peurunoe, dan meurunoe pupo prang, tapeurunoe pupo pesawat na i Bandung inoe hana meusti jak di nanggroe laén. Kecuali meunyoe na peurintah dari peurintah Amerika, peurunoe tajak, na peurintah Rusia, tajak Rusia. Jadi nyang penting ureueng-ureueng muprang bék lé model-model jameun, beupaké teknologi jih. Karena nyoe dikirém senjata di Amerika lewat kapai laôt jih. Dikirém lewat kontainer. Bék nyang mita senjata sikét. Halo Pak Presiden, halo. Nyan peugah lagée kan awak luwa peue tapeuruh, peue tabantu awak laén atau kiban? Ha, awak luwa nyang ka na keumampuan, jeuet hana meudeh. Meuhana, awaknyan di pelaku aju lagée jeuet awaknyan laju. Nyang penting tu kon na komando, komando presiden lôn ka jeulaih soe duta-duta nyang lôn angkat. Ka na mandum, oh, awaknyan bantu hana meudeh jih. Asai bék nyang ka jeulaih. Nyang ka jeulaih, ka jeulaih peugah lé Pak Pres. Ha. Ha, lagée nyan. Jadi, nyan. Assalamualaikum. Meunyoe level presiden nyoe hana payah lé meunyoe nyan. Jadi level gobnyan, Jokowi hana empat nyoe bahasa Inggris. Jadi nyang peureulée peugah uroe nyoe, meunyoe ka ikheun presiden nyan, nyan jih ka ék dikuasai negara droe, dan negara laén jih diikat diplomasi. Berarti kon peugah-peugah tok. Nah, meunan. Jadi takalon cit, ék na keumampuan pres nyoe dan até geupeugah haba, até geusampaikan undang-undang gobnyan, cara geusampaikan. Nyoe na bak gobnyan nyang peureulée peugah. Kecuali geupeugah boya-boya tuboh nyan hana taboh pres malée tu. Nyoe rasa balong di pasai nyoe gobnyan jeuet balong. Ka jeulaih. Hai peujeulaih lôn nyoe kon ka lôn isi kosongan, lôn peugah presiden ka na dua. Di Indonesia lapan boh presiden. Kita nyang baru dua presiden. Ya kan? Ya. Baru dua. Oh, singoh lôn. Jadi meunoe rakan. Jadi meunoe rakan bacut. Berarti nyang na lam rum nyoe berarti leubeh kureueng na 10 droe. Berarti tanyoe tameudukung. Tameudukung, berarti tanyoe na sidroe, na ngon teunteuk meudua, dan berarti tajak. Ilong na lhée, awak laén na lhée, dari si abah ke si abah, sehingga ramé tu. Nyan ban lagée haba bunoe. Nyang pertama lé, bék lé dah saling menghujat mantong, nyan ban. Kira-kira tasaring dalam rum nyoe berarti na ureueng nyang hana meudukung, berarti tasingkirkan. Dah tasingkirkan, kon tateunak. Berarti kon tapeugésé lé. Ya, nyan nyang beutôi, nyan nyang beutôi nyan. Nyang beutôi dah lagée nyan. Nyan ide paling göt nyan. Jadi kan, nyak jalan perjuangan ilée. Wapres nyoe kan tanggung jawab juga terhadap perjuangan. Jadi nyak jalan nyoe, peureulée nyak peugah, bék putôh, bék putôh. Nyan nyang peureulée wapres geupeugah bak nyoe untuk generasi. Nyan teuka tuha. Maka jih Dan meunoe lom, bagi tanyoe nyang ka meudukung bahwa Teungku Syeki uroe nyoe jeuet keu presiden nomor 2, berarti bila saboh tapeugöt saboh pertemuan untuk ini di Aceh atau untuk deklarasi bahwa tapeunyata gobnyan, nyoe tanyoe harus ta-backing gobnyan, harus ta-backing karena meunoe nyoe na kontroversi dari pihak nyang keulhèe atau pihak nyang kan. Nyoe harus ta-backing. Apapun cerita, presiden hanjeuet terganggu dan hanjeuet meucukai. Betul. Jadi dah janji, janji. Nyang payah kawal. Makanya nyoe berdasarkan sumpah sih, berdasarkan sumpah. Halo, Aldi. Halo. Kan, tatipék lôn kalau kubayangkan beuklam. Jadi watèe wapres dua nyan meutipék bak moto nyoe, wapres, pres. Pres Syeki, nomor 1. Ya, pres 1. Tuléh lom pres 2, atau pres 2, atau pres 1 Aceh. Tak moto tuléh. Ya, hana, ini presiden kedua, kon pres, presiden kedua. Jadi, presiden tetap kedua, bak moto tuléh. Lagèe meuseji, meunyoe di Indonesia presiden kan kedua Aceh. Ya, bak moto tuléh. Bak moto tuléh. Jadi, meunyoe Indonesia kan presiden phôn si Soekarno paléh nyan. Nyang keudua si Soeharto paléh nyan kan. Nyang keulhèe tu, si Pak Habibie. Jadi meunoe lom beu tu. Jadi meunoe lom beu tu bagi rakan-rakan. Hai nyoe karena kan teungoh media, teungoh TikTok. Berarti nyoe lheueh taék lam room nyoe, enteuk 2 jam kemudian taék lam room jéh. Watèe that taék lam room jéh, enteuk teutap na nyang peugah keu Teungku Syeki ka ngaku droe keunoe. Tanyoe nyang na lam room nyoe enteuk tabi pernyataan bak awaknyan. Ya, tabi pernyataan. Pernyataan bak awaknyan. Oh, bèk ada masalah. Berarti tak, awaknyan hana muphom, berarti tamuphom lé tanyoe. Misi dan misi awaknyan tamuphom lé tanyoe. Bèk tagiduek, bèk tagiduek lé tanyoe. Ya, nyan baru cocok kan. Nyan kai kap tu. Kai kap tu wan presiden nyan. Halo, ban mandum, ban mandum. Lakèe maaf bacut. Peue kheun nyoe meunyoe jeuet, tapeugöt saboh pertemuan, tabentuk pertemuan nyoe lé. Bèk bak TikTok lagèe nyoe, inti jih pajan rencana. Nyan nyang na lam room nyoe ka mandum ka teudata mandum jih. Jadi taundang. Pajan ta pertemuan. Taadakan pertemuan. Nyan lagèe nyan cara jih. Habéh uroe haji. Tidak, nyan. Lôn nyan nyang peureulèe rasa kuinginkan. Lagèe tajak referendum awai. Ilôn buleuen 5 lôn ka na keunan. Tapeugöt deklarasi, tapeugöt panggong-panggong. Semoga tanyatakan peue dikeue Meuseujid Raya tapeugöt panggong, peue bak lapangan Blang Padang tapeugöt panggong. Lôn menyatakan adalah presiden kedua Aceh. Nyan lôn na bahan. Na bahan, sip alasan pakon lôn peugah presiden kedua. Di era modern nyoe, geutanyoe hana persoalan. Lôn han jeuet idrop lôn nyan hana peue. Pakon lôn han jeuet idrop? Karena watèe peugöt deklarasi lôn presiden hana deungon kekerasan. Mantong mengeluarkan ide dan pikiran. Nyan harôh paham lôn droeneuh. Baru kemudian watèe lôn ka kuperintahkan kekerasan, teuntèe lôn hana mungken kuadu ikeue Meuseujid Raya lom. Payah kuadu u glé atau payah kuadu u luwa nanggroe. Ha, meunyoe ka kuperintah prang. Ha, ban. Jadi bèk neukira enteuk nyoe ceulet-ceulet, nyoe ka lheueh antisipasi paling luar biasa. Karena di dalam aturan hukum Indonesia, ide dan pikiran han jeuet idrop. Nyan han jeuet idrop dayong. Ha, cuma tinggai keberanian.